جمعينا العلماء لإعلاء كلمة الله. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bopesanganon ada umatku sasudena, hadirin hadirat sasudena. Kita dalam berduka cita na amat dalam. Arana kepergian nisada ulama karismatik di Mandailing Natalon. On manay hadapan tahun Amanta Abuya Abdul Malik Raihan Rangkuti. Semoga beliau ditempatkan Allah di sisinya dan diterima semua amal ibadahnya. Amin. Dan diampuni segala dosa-dosanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Anggo menurut bahata ya umat ison. Mudah-mudahan yan aman tahun manupotkon halapangan mania. Kemudian seterusnya salawat dan salam turuh ni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin hair rahmah wa mimil mulki wa dalid dawam. As-sayyidul kamil khatim sayyiduna wa maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Semoga nian salawat na itabacaon menjadi syafaat kita sandigan di negeri akhirat, dan semoga nian kita sasudena kita persoan Allah Ta'ala mulak sangandigan dohot nabinta, dohot keluargana, dohot sahabat-sahabatna marsui ita sangandigan mulak bot na jolon taon on maamanta na ita cintayon on salah satu don ayah uma on induk somang nami don. Alhamdulillah logi mamaragaw dot buyaw mulangan karas onom este indaw nung napataw walang niya. Alhamdulillah, semoga niyan kebaikan beliau musarojaw tola dun itarokon buyan taon buyan na sangat lomok na sangat kasih sayang na sunjung mangkasar-kasari di pangguling. Jadi sonon mada mudah-mudahan niyan manduah mita tu hadiratnya Allah. Semoga niyan minta bayar di sohon tabah menghadupion sasudena. Mari kita masih tolong-tolongan bahu membahu anso bisa domaita mar membain kata-kata sabar tu beliau-beliau. Semoga niyan ang inantay tabah menerima ansudena ikhlas lillah subhanahu wa ta'ala. Jadi ayahku makku sasudena na hormati di bidang kepemerintahan na paling utama tanpa mengurangi rasa hormat tu guru-guru ni ba na sopare do piba sa betul na manokon hata di son saya apa boleh buat para nasuri rentong marung tarpio orar inda bedabe bo pinay sungka-sungka songoni icubo-cubo masongoni. Jadi awayah umat ni son au inda dong mangurasi rasa hormat na hormati sudena na hadirin hadirat alak na alim na paling utama al-ulama, bahkan di tempatan mungkin arong daripada golongan aulia. Semoga niyan doah-doah di beliau naron na sangat itaharapkon untuk kelapangan ni aman tahun di alam barzah. Amin. Jadi ayah umatku sasudena, amang-amangku sasudena, anak-anak namin ang pesantren Raihanul Jannah, ayah dison manyampion sekedar perwakilan daripada masyarakat. Ngabinoto sa unok naon arong kesalahan niya man taon kita ngabinoto nga sa binoto arong bayan na silop sawatik ataw bahat ang kon ita mohopkon don nung orang kutile murah-murahan yan ita pi mohopkon beliau karena ang manurut kira-kirik ibeliau rumpak mangolo di ginjang dunia ni Allah Ta'ala napi maaf don buyaw nasudong don iso narasa dendam sawatik tuise sa jo pialak na. Jadi ang menurut ni dana zahir az-zahiru tadullu alal batin nang luari menunjukkan tu balasan. Jadi di dalam hal non ayah umatku sasudena on acaran tasadarion adalah acara nagorang pabuat alak na borang pabuat alak na mulia di sisinya manusia dan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengambil berkat kita baca dulu ummul Quran syai'un lillahi lahu wa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
wa huwal azizul ghafur. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita panjatkan tu hadiran Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai hamba na dhaif, salam ya nahadong di jalannya Allah. Dosan tamaya nabahat. Pujian hanyalah milik Allah. Madung dilehen Allah di ita, di karunia ita berupa umur na lanjut, airasan buti hasampatan. Bisa ita merhadir on masongonon di joloni rumah dukaon. Ima di dalam rangka untuk membuat keberangkatannya almarhum. Na ita muliohon Ima Abuya Syekh Abdul Malik Haji Abdul Malik Royhan Rangkuti. Salawat dan salam mari sama kita kirimkan tu haribaan di baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Syafaah nama nasa nantiasa mengiringi kita mulai tingon alam hasiang anon on ma di duniaon. Lupus tu alam na parpu di sanulion di yaumil masyar ima di hadapan niko di Rabbul Jalil. Kemudian antarkan sifat tujolo hata. Ngada lupa iba mangido maaf. Bahad hormat tu maradu ayah, maradu umat sasudena. Maradu haguruan para ulama-ulama, tokoh-tokoh masyarakat. Sonikom sisulkoton sasudena. Mana tawarong naron di hata humata na urang tama. Sungoni na markambirangan. Godang pengharapan niba anso dapat diamunkon di patama-tama tu dia hajat dohot maksudna. Olo sungoni madah martaringot on ma dihamamulak ni almarhum on ma abuya on manangkan ita berangkat kon insyaallah santong kinnai. Marpukat manangkin artina maraduh tubang-tubang ta angkon adong namandok-dokonon artina tingon pihak keluarga. Sungoni artina marmangon masyarakat ta ima di pasar maga. Sungoni artina perwakilan naron nasian keluarga besar pondok pesantren Royhanul Jannah. Jadi sundian angkin nadung isampeon ni anaki ima Ustad Ma Yusuf bahaso aw ma artina perwakilan sian keluarga. Jadi songonon madah martaringot on manangkin di hamamulaknya almarhumon. Indah lepason sian janjiannya Allah Subhanahu wa taala. On masuk iba sendiri secara pribadi merasa terpanggil kaum bapak dohot kaum ibu. Arana aham mabain na daw kon songoni. Untong ison maupabotohon di hita. On abang ipar kunan almarhumon. Ang gini si matubang kudada boruma si matubang ni alaklay iman ni almarhumon. Sabutul na anak burdaw dison. Tiben madung songonon pokat na. Aw maartina termasuk sian keluarga naman dok-dokonon sepatah dua untuk pabuat keberangkatan ni almarhumon. On mada artina nangkan sampeun di julonta sasudena benaharana ondom arasun artina parsuan na terakhir di hita on ma untuk pabuat almarhum naida julontaon. Maradu ayah dohot ibu hadirin hadirat na dirahmatina Allah Subhanahu wa taala. Sungonon matak diri sian Allah Subhanahu wa taala on madihamamulak ni abangon sabutul na sundian ni sampeon ni anang kini nang kini sa unang naon madung itatanday doon abuyaon menek na ni bakadolok do tinggal niyon muloy menek iba na jolo leng nabonggal maabangon leng na itandaan maabangon ro na jolo abangon almarhumon on mangon tanah suci Makkah isa nga jumaboto aya uma manupot kon naon matubakas ni ibana marasapa marasuo maramah tamah sangat tersundi artina pengalaman ni ibana on di tanah suci Makkah. Arana sampat doa umat belasan tahun almarhumon artina menimba ilmu merasuo dohot para ulama-ulama alak-alak na dunok tu Allah Subhanahu wa taala on di tanah suci Makkah songoni di tanah suci Madinah. Jon bi onpe sundian angkin artina ni sampeun ni anaki mautul alim mautul alam. Meninggalnya seorang ulama, meninggalnya seorang yang berilmu adalah musibah terbesar di permukaan bumi. On na isampeon ni nabinta innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an wahidan walakin yanzi'ul ilma biqabdil ulama. Allah tidak mencabut ilmu dari permukaan bumi secara sekaligus, namun Allah mencabut ilmu dengan mewafatkan para ulama-ulama. Jadi on pe ayah umma na agolapan may ta ayah umma di pasar magaon
musibah nagodang maditaya indah hanya wala di pasar magaon ita di Madinawan arana sa onong naon nadung terkenal ng itanda ni alak doa buyaon on Masih Abdul Malik Royhanon marung ita parguro don ayah uma bukti na bahaso na ikhlas niat ni beliau sompat madung ipajongjong na ison ima pesantren Rehanul Jannah madung lobi on 20-an tahun madung bahat ayah uma murid-murid nion on ma dison di samping kiri kanan tahun bahat ison murid-murid ni ibana artina niat ikhlas ni ibana mudah-mudahan dapat nian ita teruskan on terus tuarian hari berikutna dan na utama na ison sebagai keluarga na godang harapan nami sabar kita nan menjagit musibahin ison adong itina ummi termasuk alak na maruntung dope sa butul na on ma almarhum na itapabuaton arang meninggalkan keluarga meninggalkan istri meninggalkan sinuan tunas luar sinuan boyo on martina di samping kanan kon adong dison tulang na poso on ma Haji Ahmad Maimun marangka maranggi songoni na mara iboto alak na maruntung da ibanaon meninggalkan keluarga meninggalkan kahanggi meninggalkan masyarakat ita sa Sudena jadi on manangkin sundian ay sampeon termasuk mon musibah na godang di ita martarikot majolo intap kondisi raraton na sabutul na di beberapa bulan na lalu pe madungrodon almarhumon tubakas sundia do maning ruang muyo boaw da na abang abutosong na urang-urang sehat do lalang mangido tolong majolo dia mudut mamujolo membain usaho na sangatar sundia do madalam mangido to Allah Subhanahu wa taala anso sumurut artina aha penyakit na di badanon bo pelana sungoni da abang inda mau ita bain usaho na sompat do istilah na ipature-ture abangon beberapa hari on di bagas bo rupa di belakang-belakang anon songonan matak dirisan Allah Subhanahu wa taala sadara hasianya Allah Subhanahu wa taala bahasu abangon artina almarhumon on maditibui situhuk na mga laleon tu pikiran na sarito na mga lumah kuntubaran na tuntuntong selaku keluarga na istri na sinuan tunas doot sinuan boyo na sunika hanggina mga dongkan arti na pukat sangatara sundia dong arti na mamban dalan usaho mangido to Allah Subhanahu wa taala bayi yang manaput pa alak na pintar suni arti na medis bagian kesehatan pulu pokat di saat ni yoban mada almarhum on ma tu rumah sakit Madinah di Panyabungan sompat do ibana 9 hari 9 borngin on ma di rumah sakit Madinah awape sompat daw kehetu si menjenguk ibana on ma di Kamis na lewat taisun dia mentong borar na pentong penyakit idalan kondo ubat idalan kondo usaho ipangidohon do to Allah Subhanahu wa taala disi mangkuling masungon abangon si Hodip songoni kakak Sam dohot ummi dison awda woni rangko amang buruna benharana madum songonan antong may dalanan do usahona pandokon niya lay dison anggo ubat na deges-deges majul pandokon na madung do arti na ibaen anggo amida ulan itarsunon maya kamampuan nami bo pala na martarimo de duramu yo ni rangku ibaen do ma rujukan tu Bukit Tinggi do ma itauban buti mada artina jadi pokat punya pokat on ma marangkat di malam Jumati on matu Bukit Tinggi artinya untuk meneruskan perubatan na di Bukit Tinggi sasampai na di Bukit Tinggi sundia katurangan nilai idalan kondo masuk do sampat ubar sompat do songon na mariar artinya matorang pamikir ni almarhumon godang jana lumoroha tay rupa songon ima takdir sian Allah Subhanahu wa taala aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayadah di jasa jope tempat ni sada-sada manusiai anggo ajal mautinang kan naro sekali pi artina di sada benteng na sangat kokoh indah bisa ita mangilak indah bisa terpacopat indah bisa terpalambat jadi on madi hira-hira tuari menjelang maghribi ta'alluq makudurat iradannya Allah Subhanahu wa taala ibana artinya mengembuskan napas na terakhir maroprop mabungkulan na sutar tungkol dot jari-jari suang pandokon na tobang-tobang rupa indam na sekedar ombun manyorop madung tolap do petang niari ta'alluq makudurat iradannya Allah Subhanahu wa taala mapitung mamatani ibana sabariba laus mengembuskan napas na terakhir inna lillahi wa inna ilaihi raji'un satibo ni musibah Roma barita artinya tu amin majolo selaku keluarga so abangon madung berpulang tu rahmatullah tuntuntong ami dusun mangadongkon pokat janatahi manupot kon artina maradu hato bangon toko-toko masyarakat na terlebih bagian haguruan sanga biado masih bawonon artina musibah na manampi amion arana on inda boban sadalak inda boban sabagas tay madung rap boban ta sude alhamdulillah sa tombal na dapot jamita bagi na suada halangan sa girodon yan artina Roma nya pa manyise artina marsuo dohot kami mandokon hata-hata taksiyah
hata-hata sobar-sobar mudah-mudahan diharoroni kaum on masa sudena nangon jaya dohon nangon julu itaon bema kaum bapak dohon kaum ibu menjadi sitawar sidingin nian diami selaku na timpuni musibah artina mangalihin panurang itu ami on sebagai bukti mon diami bahasu ita na hadiron berarti madung sa musibah do ita on managet pabuat almarhum buyang taon. Alhamdulillah benharap bahat duntung artina ko menadi jaya dohon na di julu ya lo dopokat maradu hato bangan sangasun dia dem artin papotohon na tukom na dijaya dohot na dijulu mudah-mudahan yan dapat do iambil kesimpulan disuruh dua dak anak artina na uduran saipas langka buat manjojori tangga-tangga ni kom tanadong dijaya do dijulu bahasu artina di bakason marung musibah artina on ma di masyarakat taon. Alhamdulillah on ma haruruni kom kaum ginami sa sudena pati daun landan ni boy bontar ni hati-hati bahasu ibana sa sudena turut do artina berbelasungkawa on martina di atas musibah na manimpo itaon. Kemudian sundian angkin artina na di arop konsian hita benharana on pada arina terakhir parsuan di hita doa almarhumon doa tada madatu hadiran Allah Subhanahu wa taala sundian nadung icama ita maklumi bahaso ayahan dan tahun dadung martaon-tahun don artina iperbulu alak pala susala au sakali sapuken adong don pengajian artina di pasantrenan ibain ima di ari Senayan mungkin bahat do itay sina mengikuti pengajian na ba iya kaum bapa songenin kaum ibu itaon be masa sudena tuntuntong otik bahat na ling adong artina sangkutan taon matu almarhumon tay ison maami artina selaku keluarga berharap ita salose ma artina hubungan taon matu almarhumon ita pabuan maiban na dohot ikhlas ansu bersih menghadap Allah Subhanahu wa taala arana sesuai dohot ahan edokonnya di Al-Qur'an ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wahai jiwa yang tenang hei jiwa yang istiqomah hei jiwa yang bersih kembalilah ke hadirat Tuhanmu yang diridoi dan yang meridoi on manita arabkon on matu almarhumon jadi martaringot majulo artina on madi pangalahoni almarhumon benharana ibana madung onok ita parguru song naudok nang kinyani tuntun yung bahat sangkutanta arana madung onok ibana mar masyarakat dohot ita bay idi makadolok songoni di pasar maga menurut paritung-hitungan nami almarhumon lahirna di tahun 1958 berarti umur kira-kira almarhumon Abu Yaon ima sekitar 62 tahun tuntun madung onok dohon bargaul dohot ita mar masyarakat songonon tuntu otik bahat nading adong sangkutanta bay iya istilah na isang ajo bope na inda adong misal na pangkuling ni ibana na lopus atau pe tingkah na urang berkenan turanta sa sudena ison maami artina selaku keluarga untuk mangidemo kon na tahun besa sudena arana sa panjang pengetahuan nami sa panjang pembutuhan nami bahasu almarhumon termasuk alak na baik doon tay ami don artina selaku keluarga on pe mangido do ami artina tumaradu hadirin hadirat sa sudena an sudohot ita manyaksyon na sanga sundia artina so di dalam penyaksiannya Allah Ta'ala termasuk almarhumon alak na baik jadi ami marsapa tu ibana sa sudena kaum bapa dohot kaum ibu ita mana hadiron biada dorongan almarhum abu yana di julon tahun alak na baik don alhamdulillah mudah-mudahan sundia penyaksianta jagit rahmatnya Allah Subhanahu wa taala sungni manyan dalam pandangannya Allah Subhanahu wa taala termasuk almarhuman alak na baik dan ditempatkan di tempatnya alak na baik-baik kemudian sung nedok nang kinyani ben harani madung onok lamba ibana artina margaul dohot ita mana tahu adong madah artina kesalahan ni ibana otik bahatna mungkin adong nasulot di bakasan ruanta ngapi dapat artina terpang idomo opkon na selama nguluna au mar artina sebagai penyambung lidah untuk mangido terima kasih na dohon mangidomo opkon na 2 tahun besa sudena mana tahu adong banyak kesalahan ni almarhum Abu Yaon adong artina na orang cocok tu pendengaran ta sa sudena baik di tingkahna di panailina songoni artina di pangalahona au ma artina sebagai penyambung lidah untuk mangido maafkan na biar dengan kamu ayah dan kamu ibu mana tahu dong kesalahan ni ibanaon dapat artina ita maafkan alhamdulillah songoni juo na selanjutnya benharana ibanan tong artina na margaul mar masyarakat alak naringgas doon idia adong amalangan nang kon pi artina adong mandok tuibana ang gau sa pangidang ku sa unang naon on na cepat-cepatan don hadir artina manungkir hal ni alak baik ia siriaon sungni artina sidangolon artina naringgas doon artina mar masyarakat margaul dohon ita sa sudena tuntong dison adong manataw adong mada sangkutan ta mengenai hutang piutang in son ma artina
tulang na poso on Masih Ahmad Maimun Marangka Marangi manataw adong sangkutan ni almarhumon biado amang siya maho manjagit nama maison perwakilan na anak na manataw adong utang ni almarhumon ulang pula segan-segan ita ison do artina ami berkeluarga ison do siunan tunas do siunan buyuna keluarga na Marangka Marangi songoni artina dison selaku istri na tinggal konna koy tarungan tuson mga lupokat sangat tarsun di artina buat mengatasina tayang ko na bisa rontong dapat diizinkon sebatas na bisa diizinkon ani artina berharap an sudah dapat diizinkon tapi mana tahu inda dapat tar izinkon benharani sudah haroa mana tahu coba bagi na aduan dua tolerun leng ruang murungan manupot konna artina sulang adong artina almarhumon mangaban sangkutan na urang padi sandigan tujolani Allah Subhanahu wa taala. Jadi onpe mudah-mudahan ami selaku ahli musibah dapat nyan dilihan Allah kesabaran. Sundiana naidokon ni nabinta di bakasan hadis khamsun minal iman man lam yakun fihi syai'un minhunna fala imanalah. Ada 5 macam unsur keimanan yang Rasulullah isina sedang memiliki sadape di antara 5 pada imanalah maka orangnya itu tidak mempunyai iman nih Rasulullah. Yang pertama at-taslimu li amrillah berserah diri di dalam perintah Allah Subhanahu wa taala. Taat dan tunduk artinya apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Taat dan patuh untuk meninggalkan apapun yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa duana ar-ridho bi qadaillah, ridho menerima ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan selanjutnya at-tawakkul 'ala Allah, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian at-taslim li amrillah dan terakhir as-sabar 'inda sodamatil ula, sabar ketika pertama kali datang musibah. Memang onrap kita maklumi don. Atia sampai musibah tuita isi dona paling anjiti. Anggo ari paduana patuluna pasa bulan na pa 2 bulan na irer do sa betul na markurang tay di saat ido pelalu musibah tu manusiaon disondo na paling hanciti. Jadi onpe inda bisa ita pungkiri sungon selaku ummi dison istrina sungani anak na dohot puruna keluargana dengan na Marangka Marangi tentu na sangat sedih. Bahkan itaun besa sudah na merasa kehilangan betul-betul kehilangan kita arana tuan gurunta madung onok artina ita par guru on meninggalkan kita insyaallah to kinanangkan ita pabuat tu peristirahatan nana terakhir. Jadi ang kusungan au artina sebagai mewakili keluarga nda pola ginjang beda artina hatana terpaida di hiba tebin ison dontong artina perwakilan bagi naman keluarga ni pesantren Rehanul Jannah so artina nangkin masyarakat Pasar Maga Arab kutu ibana dama ita surahkon buat patama patupana anso tampuk naron artina di parbinigian tas sudana isundo abangon Haji Muhammad Daud Arab kutu ibana dama surahkon anggo senau tarobati majolo lebih kurang nabahat au mangido maaf billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhzi'a 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dohot indah mengurangi hormat tusudena guru-guru nami, tusudena para pejabat pemerintah, tusudena orang-orang tua nami, tusudena kaum sesolkot nami. Indah betar sobut satu persatu, namun ami keluarga besar Rehanul Jannah mengucapkan terima kasih atas kehadiranmu yang sudah. Mudah-mudahan di kaum-kaum nami, di guru-guru nami, di orang-orang tua nami jadi ibadah. Lisanul hal nailalu turuni ummi khususna songoni daganak. Nawapat kalak maroban kesabarannya tuhaturutnya Allah Subhanahu wa taala. Dohot indah lanjang bayi bamandukon hata harani madung lengkap donangkin isampehon na mewakili masyarakat Pasar Maga. Songoni juga keluarga ima anak boruna nangkin Ustadz Mahadi. Terpiwami keluarga mewakili keluarga Rehanul Jannah. Indah bahat biami pasampe hata. Riwayat mandung isampehon, kesaksian mandung isampehon.
Amun sumonilet adong marpangidua mitingon pesantren tan. Harani kadang-kadang dalam berjuang memperjuangkan pesantren tai, barangkali di kaum-kaum nami pe bisa teraso di dongan-donganku sebagai guru, barangkali di pesantren teraso. Sungguh juga di anak-anak nami murid-murid pesantren, apakah ia madung lepas, madung tamat, ataukah ia sedang belajar dupe. Barangkali harani perjuangan mendesak situasi keadaan sunguni aman tahun kadang-kadang timbul emosi. Mohon dimaklumi bahwa emosi ni aman tahun bukanlah harani sesuatu hal na benci tu hita, hanya olong ni ruadon sebenarnya sudena. Tu masyarakat nami pesongoni man sude ngabinoto dalam berjuang aman tahun. Adong ketersinggungan ta sungon dia ne dokon dia nak boru nanangkin. Adong hal-hal na asing, let harap dua mion ita ikhlas kon sudena ita maaf kon. Biado dengan ikhlas doita, maaf doita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dohot indah ginjang memandokon hata. Amin sian rohanul jannah. Mersamu ita mangi dua mi ita sudena. Bain harani anak nomor 2 si Abdul Qadir di tanah suci. Mengalanjutkan perjuangan, mengalanjutkan persiajaran. Ita mohon kuntu hadratnya Allah Ta'ala nian sabar ibana, ulang terganggu musibahon tu pikiran di ibana buat mengalanjutkan persiajaran na adong di tanah suci. Harapku terakhir siap kami keluarga besar Royhanul Jannah Amang Ahmad Maimun, si Abdul Qadir, si Laila Alawiyah, dan si Ismail Zain. Si akan amang ami saksi-saksi hidup. Kaum si Solkot, ulama-ulama tahun saksi-saksi hidup. Si akan Allah Ta'ala mendokon Ahmad Maimun, Abdul Qadir, Laila, Ismail Zain. Di hari sadarion upatibal amanah tu abaramu mang utarik ayahmu mulak tu hadratku, lanjutkan perjuangan mandung cukup ilehen keberhasilan au nau tangiskon tu hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tangis kesyukuran. Sangat jarang songon aman tahun berhasil berjuang sampai sikolantai saat non alhamdulillah mermurid sekitar 1.700 lebih. Aman tahun berhasil insya Allah si Abdul Qadir, si Ahmad Maimun, si Laila, dohot si Ismail Zaid sebagai pewaris pelanjutan ni aman tahun. Jadi maamang tongkat estafet buat mengalanjutkan perjuangan ni aman tahun sehingga cita-cita ni aman tahun abadi sampai tu akhir zaman dapat mengalanjutkan perjuangan meninggion agamanta na ita cintai dohon ni ridwan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir sekali semendian ang kinedokon ni Ustaz Mahadi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ummi, barangkali Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali nai mandokon di ita dia dopanta bersama mangkuling tua mangon tardokon au murid ko nantong sekaligus gurungku. Bisa jadi barangkali naron terlalu tajam na udokon tay apa boleh buat ya memang harus udokon ulala dohot kata lain si akan irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Allah Subhanahu wa Ta'ala disadarion mangkuling di ita, si akan mangkuling di ita royhan mandung nalajahan mo na marjuangi mulak maho tu hadratku ison adong tempat kesenangan buat menikmatimu. Generasimu mandung cukup dohot mandung adong ibinaho buat mengalanjutkan perjuanganmu. Alhamdulillah, syukur tu hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga keberkahan, semoga segala-galana
ilehen, terutama di anak-anak ni almarhum. Sungguh juga tu alumni ami sebagai sesepuh, sebagai perjuangan, sebagai guru muyu, tolong amang dorong kamu semangat. Lehen doa semoga wariskan ni akan tahun bisa terlanjutkan, bisa murmajaya, murmajeges tu pudiniari. Ni ruangku tarsongoni maning ruangku dan dapat dan ucapkan dah. Lobi-lobi waktu suhur madung semakin mendekat. Tumasojit itawan gurun tahun, ulaman tahun, pejuang tahun. Ita solatkan. Selamat jalan guru nami. Selamat jalan pejuang nami. Semoga Allah Maha Khalik penciptamu menerimamu di hadapannya di Jannatul Firdaus. Sebagai seorang pahlawan, menghadaplah ayahanda kami sebagai pahlawan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pahlawan agama, pahlawan pejuang yang memperjuangkan bukan hanya Mandailing Natal, tetapi secara umum memperjuangkan agama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.